Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Micaela, nga iti agdama kat adda iti Malaysia. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Berto Orpilla, Regs Ricardo, Raymond Pordido, JP Hipolito, Mark Carion kan Kafeng Yu Channel dito'y Taiwan anaayat nga agdangdangag from Ali Hipolito TV. Kastamat ang makablaawan ni Rosemary Villaseñor dita Penang, Malaysia. Makablaawan pa ni Annalyn Gaspar dita Tabuk City, Kalinga. Amin at taga San Mateo Quirino Isabela from Edna Yere. Kastamat ang makablaawan ni Bong Ariman dita Cavite. Catherine Baltasar dita Kuwait. Asuncion family, especially to Nanay Ofelia and Tatay Carmelito dita Cabatuan, Isabela, from Jeremy Asuncion, ije Riyadh, Saudi Arabia. Taga syempre Viva Norte, kumusta kayo kano amin? Malig Isabela ni Mami Florence Adriano ita Hong Kong from Shi Salayog. Kastamotan ti Juan family, Carino family dita Jones Isabela, Montorio family dita Cordon Isabela from Emily Juan ti Jones Isabela. Belated happy birthday mat to Ranilyn Mejia, idi October 14, ijay Alcor, Qatar.
ni Sister Veronica Dulay, Nanay Conching from Josephine Jose, Turingan family dita San Luis, Tuaw, Cagayan Valley from Vilma Manera. Makablaawan met dagiti amin at tagakyangan Ifugao from Highlander ti Israel. Shout out pa ti Jaramillo family, Lor, Rabena, Fernandez, Semana, Javier family from Rosemary Jaramillo. Makablaawan pa ni Jubilin Kita at taga Tarlac City, nga itakat adda ijay duha Qatar. Belated happy birthday mat idi October 11 kada MJ Costales ken Jamji Madriaga. Makablaawan pa iti Madriaga family di Tamatukay Alikapan kan Uncle Keo Tolentino ijay Canada from Jamji Madriaga iti Kuwait. Makablaawan pa ni Vernaline Jessamay kan Kathy of Singapore from Bernhardt. Happy anniversary to Mrs. Mariano Dumpit. Kastamot ni Uncle Norio, Auntie Chita de Vera, Divina de Vera, ken Levi Joy di Tatugigaraw. Ti family Solier dita San Mariano from Liomar Dumpit. Makablaawan pa ni Girly Cabero dita Camarag San Isidro Isabela from Clifford Mark iti Santa Teresita, Cagayan. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Micaela. Dear Manang Emmy, Micaela latan ti iyawag mo kanyak. Kat itiagdama, addaak dito'y Malaysia. December 2019, idinaudi ang nagbakasyonak dita Pilipinas. Kat nagasatak, tanakasubli akpay, sakbay anang rugi dagiti lockdown gapo iti pandemya. Aklo nagkaapektado mati trabaho, idi kangitingitan ti COVID pandemic. Kat danda ni may saak idi kadagiti napaawid anaawanan iti trabaho. Ngam gapo kadagiti gagayem ko ditoy, nakastrakak iti panggadan nga isu ti ayan ko aging gaita. Idi nag-lockdown ditoy, awan ti sabali a pagliwliwaan no saan nga internet. Kat ditaan nasarakak dayto YouTube channel yo. Nagsurat akmat manang taadapadas ko ajak tupulos malipatan nga amok apakaadawan iti adal. Kumusta ni nanang mo ay, Micaela? Gagangay na tabo makatan. Iso aday chay. Nagadon amarikrik nanay ti bagina. Manatawon na ya? Nasurok asi tentanan 74 san. Bakit matgaya mo na niya? Wan, iso agagangay nga adon ti marikrik nana. Nailil nga rod. Talaga kasta, Micaela. Ang iba niya nga rod. Anusan Takasta talaga dagiti adan edad na. Makapasurun lano daduma. Tanaghilig nga agibilin ka dagiti makan asaan namot apanawan. Ha? Kasla aginaw. Kesyo makapangpangan kano iti kastoy, iti kasjay, kano anyapay dita. Hay na, nagrigat amaawatan. Kumusta ni nanang, tatang? Nakaturugan. Iso na laang tay-tay pa nga orayan na ka. At nakano'y bilin na gatang nga maprutas. Ay natatang, kasano nga'y agumata nga kat saan pa'y mo't apanawan ti lansones? Micaela, anak. Kasano nga igatangak nga'y katawan pa'y mo't, saan na pa'y mo't apanawan? Ay na, anak ko. Si kalakuman ti makama mga awat kan kuanawan. Amumutain. Darikrik na iso ana il-il. Maawatak day tatatang. Iso na ang takasla imposible dagiti bagbagana no daduma. Iso nga ron na siya kung ti mga ibagbaga nga anusam lat ako man ni nanang mau.
Aw-awatam latta kuman, anak ko. Ay, nagsakit to'y likod ko, Punsyo. Kasla na malmalaw. Malain siyang tailotak tibukot mo tapno makaginawa. Ay, diyak kayat asikatimang ilot kanyak, Punsyo. Tanadagsan ti imam. Amang ano nakarkaron na sumakit ti bukot ko. Sino nga'y ngarot ti mangilot kan saan asyak, bakay? Ni Mikaela. Ayan ti anak ta. Rest day na ita saan aya? Ay na, bakay. May am nga ginanan ni Mikaela nga anak ta. Amumot kainal daw ang mabambanog ka po iti trabaho na. Iso ko mati mangilot iti bukot ko. Tanalaglagan ba si ti ima na? Nadagsan ngamin ti imam lakay. Abang ano nakarkaro asumakit ti bukot ko. Ay, Alan na, Punsyo. Ibagam iti anak ta. Taiso ko mati mangilot iti bukot ko. Pangasem. Ay, kakaiso na a day off ko matatang. amok day ta anak ko. Imbagak mo't ka ni nanang mo. Nga mamumutahin. Adamot punto na. Nadagsan ngamin na talaga ti imak ta lalaki akit nga raud. Ay, Pangasim ka di anak ko. Patgamon jay inam. Agil il nga raud. alang arudan. Ibagayo ta siya kung ti mangilot kan kwa na. Ay na, agyaman ak Mikaela anak. Uwanan tatang. Alan, mapan kayon iti ayan na. Ibagayo asya kung ti mangilot iti bukot na. Nakababain man nga aklunan, ngam kasadot ko nga asikasuan dagiti dadakkel ko, no kasjay a masakit dama ng Emmy. Saan ka maariyek wenno anyaman, ngam talaga akasadot ko ida nga aywanan. No may papanmatket di iti pagkasapulan da, kas ko maiti agas kan aminen, nabuslon ti abastuda, tanapintas met ti trabaho. Ngam no may papanan iti personal a panangasikaso kadakwada, talaga sa anak a mapagpiaran. Ngam gaputa agmay may saak nga anak da, awan ti maaramidak no kasjay nga agil-il ti inak. Kapilitan nga rod nga aramidak no anya ti kayat na, tapno awan ti makunana. Anya kalaki din aya Mikaela. Naganak mo dagi jay. Sana rumbo nga kadurman mo ida. Ay, mabait laang, friend. Mabait laang. Ah, Jak mo timbaga akadurman ko ida Awan timbaga akasta. katapay nga ro dadi mo ida kayat nga si Kaswan. No jak idaas asikaswan. Pangalaan da ko mga iti pagbibiyag da alaman. Ah, Iso adi mo ko naan ajak idaas asikaswan. Tasyak mo't amin ti agas-gasto si Jabalay mi. ti kayat ko asawan, di personal apa na nga si Kasum kadakwada. Kas ko manukas di nga darikrik na anda. Sika ko mati personal ang mga si Kaso kadakwada Saan na ba'y beam latta ida na doa? Mabalin ka di, friend. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Pangaasim.
ka de, Mikaela, anak. Ha? Pangasim, tadi na ko makagura. Nangro na no kastoy nga ipailot ko ken katibukot ko. Nadagsan nga minti iman ni tatang mo. Nakarkarong agsakit tibukot ko no iso ti mangilot. Aday tananang, nailot kong tibukot yo. Doblen nyo tibado yo, tapno saan kayo ang malamiisan. Agyaman anak ko. Dagiti agas yo, tumtumaran nyo kadi? Ay word, saan amaliwayan ni tatang mo timang patumar kanyak? Wen ananang, rumbang la tumaran nyo dagiti agas yo, tamasapol yo day tatapno pumigsa kayo. Ay, jakam mo anak ko, ngam sa anak san apumigsa. Ha? Mga no saan akon nga agimbag pa'y. Mabalin ka din, nanang? Saan ko matila ibagbagayo? Isungarot nagtrabaho tapno magatang ko ti amin akasapulan nyo nga agas. Iso at tumaron nyo dagita, tapno saan amasayang. Tatang, pakisimpayon dagiti ginatang ko aprutas. Pakanan nyo ni nanang tamasapol na dagita. Agyaman anak ko. Ayun gayam. Naibosan ti vitamina at tumtumar ni nanang mau. Ay, kastaya tatang. Ala, tagumatang akinton bigat. Itamot lang amin nga imbagayo. Idi ko man nakita yu abasitan, imbagayon kanyak, tapno nakagatang akon. Pasensya kan anak ko, tadyak mat ngamin nadlawain. Kunak no ado pa'y nga may ibos mat gaya main. Kanayon ko ngamin nga si kasun ni nanang mo, takumpormi mat lati ibagbaganan. Ay natatang, no kas di atila sasawan ni nanang, anawaan nyo kuma. Saan nyo nga itulok akong pormila ti sasawan na? Mikaela anak, jaklatan ni kaskaso ni Basta nanang. anawaan nyo no kas di asabali ti ibagbaga na tatang. Saan nyo nga ipalubos at tila sasawan na? Taam mo tayo mat amin, asaan nga agpaypay so dagiti ibagbaga na? Iso nga anawaan nyo ni nanang. Kakaiso na aras demita. Apa di ka nagtalino iti balayo? Ay na, sa anak matlama kaina na. Agmalmalom to manan apapaasikaso ni nanang. Ha? Imbes ang makaina na akno kastoy nga day off ko. Saan mo, tatikayat ni nanang, adak lang iti abay na. Si Kamat, manano ngayon nagtalino iti kalatan iti abay na. Bantayam lang mat. Kayat mo ka di adata ti agrikyar, friend? No kayat mo adata ti agrikyar, sikat ti makam mo. Ituloy mo ti mangbalakad kanyak maipapan iti rumbang nga aramidak iti ina. Saan ka balbalakadan? Ising-singasing ko lang mo't noon niya tirumbang nga aramidam. Talaga ka di andi kagsardeng, friend? Ala, kaslawanan timbagak. Nasaya at met, tadyakon pinidwa tinanganawakan ka, friend. Tano ipilit mo lat tadagit ang ibagbagam, talaga adata ti agkatik. Igagagarak pa idin ti rumwar iti balay mi, nga uray no day off ko manang, tapno maliklikak laeng ti panagilil ti inak. Diyak maawatan ti bagik, tauray kayat kumat nga asikaswan, kasla sa anak a komportable, no kasjay a kompormi laditan asasawan na.
Urayak lang amin sumgar no kas de nga agsao. Akas lag pakpakadan. Iso a kinaykayat kon ti saan nga agtalinaed iti balay mi no awan ti trabaho. Ngam kabayatan ti pananglikliklik ko iti inak. Nakarkaro met ti gagar na amang sapsapol kanyak. Ket iti na minsan a panagpakadak ken kuana. Ay na, nakaragrag sa kakadakakitaken ka, Mikaela anak. Kunaklakit din no di kan makita apulos. Ha? Kadagiti kalabas, sinapsapol ka anak ko. Ngam ko na ni tatang mo adiritso kanumat ti trabahom. Awan sa kano ti day of mo. Awuna nang. Adamin kakadwami ang nag-emergency. Isa o masapol asumrekak. Ay, una yan anak ko. Aginanakamot mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Di mo abuswan ti bagim. Nanang, kailiw ko nagitigundaway akasarsarita ka anak ko. Di la mabalin adi ka nagtrabaho ita. Tagsarsari ita talaangan. Pasensya ka nanang. Ngam ado tinapatag nga aramida kiji trabaho kita. Isa masapul asumrekak. Kastaya. Naalagaro na anak ko. Agan nagkaakadayon Ipatpatag ka unay anak ko. Unay. Di ka lakat pinagustuhanan ni nanang mo. Amo matadyak kaya tikas di nga ibagbagana. Likliklikak nga ron ngag sa umanan iti komporme la dita, ta sumsumgarak no kasjay. Amok nga pa anak manen. Ngamdanggam kumapay ti bagak itaken ka. Efren, Saanan nga umububing ni nanang mo. Sika na mismo tinang ibaga, nga adon tirik-rik naan na. Saan nga daw dawat? Ngayon manumot lang na panahon ti panagbiag dagiti naganak tayo dito ilubong ngay. Saan tayo nga mo? No kasanupay kabayag ti panagpaut da dito eh. Isong agpanunot ka na imbag, Mikaela. Sakbay nga agbabawi ka. apay akastoy. Alo si isanak. Diyak maipamaysa ti ang trabaho. Kaslakit din, anda mo pasama ka diyak namnamahan. Gaputag tib-tib bayo Ay, unay lakit din dito arik na kaya. Ituloy ko kit din ti ang trabaho. Tapno ato ti malpas ko ang trabaho. Ni tatang mo ti umawawag. Hello, tatang. Mikaela, anak ko. Pasensya ka no nakaistorbuha. Gumabalin ka din agawid ka, anak ko. Ha? Apay nga min, tatang. Awanan ni nanang mo, anak. Ha? Tatang, saan da kumarabakan iti kasta? Pangaasiyo. Sana ka mangrabrabak, Mikaela. Talagang awanan ni nanang mo. Isu ano mabalin, agawid ka kuma. Pag-aasim. Oo, tatang. Agawid ak kadagos. Orayan dak tatang. Agawid akon.
Kasladyak pa'y lapat dyan nga aging ga itatatang. Kasladyak pa'y lamamati. Ani nanang titantanawa kita nga day tilungon. Mikaela, anak. Pakawanan naknanan. No amok la kumaday di gaya man ti maudi pa nagilil mo kanyak. Nagtalinayadak la kumaniti sibay mo. No amok la kuma. Kinapuno na anak ko. Nang riknaak matitar aramidam iday. Maawatan ka. Gaputamok nga aramidam ti amin para ka na kami. Amok tirigat mo amang banggad. Tapno maitad mo ti amin nakasapulan mi iti inam. Kat pagyamanak tayo ta, Mikaela. Bakawanan ko matatang. Nuamok lang kuma. Nuamok lang kuma. Nalaos man ti panagbabawik, amok adyakon maisubli ti amin manang Emi. Iso nga ingkarik iti bagik nga amin apanawan ken rigat ko, ipaay iti amak, bayat asibibiyag pay. Panubilang ipulang nan ti bulod na abiyag, awanton ti maaramidak, nga uray agdep-dep pa akpay. Iti panaglepas to ti kontratak diti Malaysia, ken iti panagawid kunton dita Pilipinas, ibukbuk kunton ti amin a panawon ko para ken ni tatang. Tapno saanen ang maulit ti napasamak iti daydi inak, adyak na as-asikaso a pulos. Iso a kadagiti dumdumneg, nang runa kadagiti si bibiyag pay tinagannak da, ipaayon ti amin nga orasyo kadakwada. Tapno awan to ti pagbabawyan nyo, no dumteng ti panawen. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Mikaela. Pagayam a Mikaela, agyaman na kiti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka pagayam ko, rumbeng laeng nga itad tayo ti amin a panawen tayo kadagiti dadakkel tayo, bayat asibibiyag dapay. Tano awan danton, awanan ti maaramidan tayo, tasaan tayon a maisubli tinapalabas. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo ligay kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyag.